NoCaster Semenya zange wabaleka kanje ngozoleka. Yo, ungathini wena bethunana usoxuthelwa umntana wakho? So what happened over 20 years ago is repeating itself. Uhlathi saw no other way but to run away with the baby. Ubaby bavumile, and all his brother uThulane could say was that indoda xa desperate kaloku yenza into eziphambeneyo. Uxela ngabantu bakwamabandla ke mna ke, kodwa ndiyavuya xa ndibona ba bonke bakhangela lo mntana, bonke babonakala besecaleni likaZoleka. Ayikho indoda endistressa engathi ngulahlathi. Yebethuna niyibonile phofu imoto eqhutywa nguhlathi, yiRaptor sana. Oh, yaze yaphucuka indoda ngemali yomfazi. Iyo le nto uhlathi engasoza myeke uZoleka onwabe. He knows exactly what he's lost, and ke kubuhlungu xa ibona uLazarus bengu-happy family nomntana wakhe. Oh, but a part of me is happy that uhlathi took this child. Hear me out. Yabona ngoku inimba kaZoleka izovuka ime ngenyawo akhumbule from the times of uqhawe soxuthela umntwana kwangulohlathi. I hope that izovusa eyona nzondo ngakuhlathi ayeke uba ntekenteke amsizele. We know that uhlathi will not hurt that child and he will not run away from Eva, but now he has really declared war, and I hope that uZoleka no Lazarus will fight, noba they fight dirty, and kata noba bangaforja i-DNA results, I don't care at this point. Bamvale once and for all uhlathi kulamntana, ayazi ba akamkelekanga nakulandlu yabo, because kaloku yena he is capable of stealing umntana from umamakhe, so he's not capable to be a good parent kulamntana. I hope that will be one of the things that are considered a court. Oh, ukuchitheka kobisi kukulunga kwamasi. Hi fam, welcome to Pop Culture Daily News. Ninjani? Uhlathi didn't go far. Yazi ubalekele phi? Ubalekele pha endlini kaNtsiki. Nangona uNtsiki ebonakale esothukile xa ibona uhlathi endlini yakhe, mna ndicingela uba uzokumthi hide lamthetho. Plus nalamntana usogqiba ahamba yocenga uThumeka to take care of lamntana. Bona ngoza sikubhinqisa njengomfazi wakwamabandla. Wayivuma wena yonke lonto le. Wathi uzawuba ngumfazi. What's sad is that uThumeka's graduation is this week, and uhlathi has decided to do this. Uhlathi, guys, doesn't care about anyone but himself. He doesn't even care about abanye abantwana aba badala ke ngoku badinga attention yakhe naye. Tata buya safe. Yonke into ingaye uhlathi. Yabona ke kuxesha elinje ndivele ndicinge ubana ubrother Justice ebezomenzela igraduation uThumeka pha ecaweni. Oh, waze wazikhanda inyeke elityeni uThumeka. Hey, kodwa bethuna xa sithethela phantsi sithethe inyani, uLazarus unabo nje ubudelusional ngoku. Lento yongakwazi ukwenza abantwana I think imze entloko kakhulu. Nothenjiswa ke into yokubana lo mntana ubavumile uzomkhulisa. He is so convinced man that ubavumile ngumntwana wakhe and he will fight tooth and nail for lo mntwana. The way bephaphazela ngayo eceleni kukaZoleka that time akatshatanga notshata noZoleka, akasiso ne-stepfather. He has not adopted this child. He has absolutely no rights to this child. Ewe, at least u-stepfather uba nalo igunya lothetha, but yena akana nix ni. Hayi apha kumi ingathi inayo indawo yoba desperate le nto ayenzayo. Talk about father of the year. Loo nto nalo mntana akasafani naye, ingathi kuthi kuyaxoxwa bethunana ngowakhe manyana. Am I the only one who feels that uqhawe will be Zoleka's downfall? Because uZoleka has a soft spot for lo mntana and she's still trying to make up for lost times. But uqhawe usisirhobo phaa kutatakhe ba angene phaa kulandlu kaZoleka. As soon as I see ladyakalashe ngoLillian no Sydney, I just fast forward, guys, bayandidika. Mna ndilindele benze into ebonakalayo enengqondo mani. Even this hacking attempt will backfire on them like yonke imigudu emani senzeka.
What did you guys think of the episode? Let me know in the comments. And please make sure that you are subscribed and you hit the notification bell so that you don't miss content that I put out. If you enjoyed this one, give it a thumbs up. Thank you for watching. Bye.